Kurusar Chingrum Amei KKCA Tiripi ahongjai along pherangke amei nelitum aphrangsi pherangke abitung do-an aphan sitame nelitum ning aklong pen tongsekot pen kehang along nangchetong thepon ning aklong pen Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen ning aklong pen kardom pajir pon iklo lapen labangso nelitum pherangke amei non dobom along nangkelangdun Sumsiso Karbi karkli kaphejo anparta Nimsuri lapen Kheisuri aphan sitame labangso aputhak klardak pen Karbi aron, Karbi akhei atum akhei kangthim pu kachipu alam aputhak lapen aron atang aputhak si neli than ponpo, lasi kadokave sitame labangso alam kapangdaide pin pen kamatha kaparsikjit pen kamatha ponji aphan si neli anuttin aphan sitame kangsir kangchap pensi kelang ponpo pu abangsi labangso a-news aphan, mane a-news along lang ponpo pusi nangtum aphan ningthelo. Kechengsi neli kipu dam abang lapu helo. Ahoklo. J I Kathar aphan kedamtang aningkan ahut sitame 2019 pusi pu, 15. Halaso ahut along sitame kangsai pedo ponlo pu. Halaso ahut abangke non keman MLA Rupsing Teron pensi lam kachepho pulo. Basa Kathar atum mate Lunse Kathar atum Teron pusi kipu. Ta hala abangke nana sitame Lampro pulo. Nana chingvai-etlo lake Lampro. Lampro. Oh, Lampro pukoklo. Lasi Lampro pu aphi abangke aphi ahem asor aphanta thangta pupedetlo. Lapen voter ID xerox copy sitame Anjali Teronpi pusi haladak paklang dodar hongjailo. Tangte laso aphi non puthot MLA election ahut ta lata klangkledetlo. Te non aphi abangke kopi apotsi Mares Ingti Kathar pu kechetok thukoklo bracket along. Sankura Karbi akhei atum hem rit kachoboche sitame pini arni voreng keklem thek nai nai PhD kelong doctorate kelong atum ta dopiklo. Sita anuttin ta ahem asor aphan achor aphan bracket amuka Ronghang hem si kele pute Ronghang pu tokte Ronghang Lindok pu tok ponpe ba Tisso Rongchitim ba te Kro Nihang ta ho amuka ta lason abangke ketok pon theklongle. Lasi jasemet pet non ason putangte pirthe adang alongsi laso alo ke J I Kathar atum achor pen J I Kathar angbong ke 21 pu asonsi ha pirthe adang along ke bang kethek nai nai kelang thek ka-research thek atum ke 21 ta che-en me puta dokok na pu aphansi nelitum abangke bilongle laso nomination file tame akaprek pen abidi pen thek pote la lar serak nai pusi nelitum ke KKCA pen abangke jongdunji. Ahok lamhoi ta nelitum Karbi Recho along nelitum masi kepilo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok, hamphang asong atum pen chingkilo. Je Karbi Anglong Rong Asar Amei ta dolo, Karbi Rong Asar Amei ta dolo. Lason thaksi kaprek kaprek asong neli amen pu-et-elo mo apor kenangsot pote nelitum dora perji pherangke amei sita nelitum kachesik do. Pen nelitum kipu dam abangke je J I Kathar jongsi laso abang klemdet pu asonte alangliphan ingsai jokdotji. Alangli lamvoi kipi pene IT cell atum Facebook along nangpudunlo, kaprek kaprek meme henono nangpudunlo sita hala nangkipudun alam abang mek ano abang langdunde ra la direct la methang rong arak Sixth Schedule kapangtang nangji pu aron karkan kepin pensi ansi tumi. Tumi lo. Tumi kachingvai along abangke vangjui nangji apotlo hope. Alangli Kheroni anta vang puta nelitum birta long. Sita hadak an vangvedet. Karbi Sixth Schedule si pangtangji. Servan kep si pangtang nangji. Karbi alam chekroi nangji. Karbi akhei alam reng nangji. Karbi apindeng sumpot ingtang nangji. Karbi anim rokom pirthe pachethang nangji pu kekroi nai. A Sixth Schedule akitap ke-ottan abangsi atumi ke Karbi aron pen kangsai, kabisar kachingvai aron, methang aron kacheparai abangke nangchetongdundedetlo. Lake law aron follow nangji pusi alangli neliphan nangpulo. Tumi arnisi ke law aron si ka-follow lo. Laso adak anta alangli law aron si follow po. Te Karbi aron methang arecho apinpo ahabe along asar, Hima asar, Bophong asar pen kehang methang Karbi angbong aron kachepathik aron abangke pi apotlo karkandet, pi apotlo recho alam ta varphit. Keso pame, kopine asai dokok, konane adet dokok pu abang nelitum pupe sita, alangli mei meeting aphan apor do sita Karbi recho kehang. Kep pen ko. Laso abang kithik abang bang apor avedet ke mang mimi. Lapen isi neli kipu abangke APHLC pu bon ho. Asong amen ta dingthu-o ma neli kata APLC pu neli kipu ta. Thekeder pulo. Dingthu-ong amatsi. Neli kipu abang lalo je APHLC atum Angton si J.I. Kathar alo kechokche laplo ma pu abang. APHLC apet alo pensi recho aphan ta arni kachohang alo pithurong song pen. Komane kachonghung kachonghi kadakai kithi kejang kopine, huni kanti kepho kopine meklangno nolangno kepho pen chenglok kopine koson ne ason amung do-an ta mo kevangjilang arni ta APHLC atum ke pet pen tong pirong poma. Chokchedetlo pu kachipir ta pet pen lo ma. Mate apor arni nangpitha pu ta pet pen lo ma. Song apet pen lo ma, kai amat kai arni amat laso keklem nangji pu abang neli arju ingtungdunlo. Athe J.I. Kathar inutsi kechokche chot, APHLC aparty atum kechokche ave ke. APHLC atum kechokche ave, J.I. Kathar si kechokche chot ke. Te J.I. Kathar anvet ahem blank paper pen le tok vovo sita Karbi Recho aphan parap alo nangpime. Lake koson asong si kachari ponrong lo ma. Lapen ipi alam, nepi alam ne chinghon chenam pusi kaningjeje J.I. Kathar ta. Tangte haladak adak ketok Karbi Lammet Amei atum along thonam kokpo neli palang sena. La J.I. Kathar ketok APHLC pu alo along Karbi alamthe choklim lo ma. Adak choklim lo ma. Lata neli J.I. Kathar aphan arju ingtung. Lapen non ason Karbi akhei along lake parok pisi kevan. Lake Bongo Sena pisi kevan. Pusi alangli pulo je lake arlengpi ta kali he, akur le pon sita avi ke kali he pusi keningje. Tame neli kipuji abangke Karbi akhei along abangke lason keheno puke J.I. Kathar ta amahang thekthelang, neli ta amahang thekthelang, lapen penang an non kedo prong ove atum amahang thekthelang. Laso aphrang kai suri ajuk, Songsar Recho pirthe Hemphu atum abang nangkiplo, arpan sirkep, arjon sirkep nangkimlo, Karbi Karbak men mun kur nangbilo, jutang pindeng sumpot nangpilo pu pensi, pini Karbi atum kabuche, keron, kebak, kangsir, kangchap kadokave ta bang angdeng angdeng nangbipilo. Pini Sankura Karbi ta piso some vanhurlo. Seta apiso aphan apenan akur chipidet puke ave. Kopi along le dodun te, Karbi Lammet Amei along dodun te, KSA along dodun kali tangte nangli methang kopine Hemphu Mukrang adhorom do, pine Hemphu adhorom pu jeseng ra nangli klem ra no, nim aphan klem ra no, nangli jutang juba aphan klem ra no. Ta ladak party along dun pen kangnek ahan mi kaselam-i ke la, nangli methang anim aphan nangli kachelang-e, nangli methang anim aphan nangli aman kachipi thekthe, nangli methang Karbi akhei angthek aphan nangli man peng kachipi thekthe abangpi pusi neli nangpuji. Lapen nangli men Karbi, kopilo APHLC along ke akrup pilo nangli ke. Kangnek ichoi aphan kali. Se ketam pulo tangte, se ketamlo. Pini atum Karbi akhei atum amei do ta, pene kopine bang girja lo, Arnam aphan kachordom kachiningri, lapen Arnam along kachesikar alam netum mei along netum kangnek ichoi pen netum kichat than the. Manture netum kelet pen ta ningjejelo. Pen anu kaprek aningje pon nangnelo. Kopine Lokhimon alam ta netum mei meeting along ingnek ichoi nangnelo. Kopine kopine akhei alam ta netum dak van nangnelo. Karbi akhei atum kemesen aphan si klemji pulo tangte, lake nelitum cherap rap pen si klem nangpo. Pen non isi kipu dam-i dolang. J.I. Kathar abang jongsi pini penap angbong IT cell atum aphan cheparere pulo tangte J.I. Kathar 1997 pen along along mei kekhidun. Lapen Karbi atum asong abang atum alang Karbi Anglong Autonomous Council along secretary dobom ahut, hala permission kehang dam kipidunde alam pen chenglok, ha Rongmongve along mei meeting kedun. Lathai lasi IT cell atum, ko-an ma neli jongjong aphan nangpunoi, nangtum nangpulo, kedamtang alam ki alam phong a video pen non upload bom, akimi upload bomlo, lake nangtum mo hala lo aron pensi mo nangtum aphan nangthan ponpo labang ke. Me ma heno ma ko-an kopi ma lak bang nangtum mobile lem thek-olo pu apotsi lem bare non, lake neli nangpudundelo mo lo atum nangpathan na. Lapen isi kipu dam abang ke mo somya Mohit Chauhan bane kopi. Mohit. Oh, Munna Chauhan. Laso Munna Chauhan aphan kenepji ke KKCA chot kali. Karbi akhei aphan si bang nangkipulin, nangkipulir pina. Lasi ne pherangke do-an aphan ta chiningrilo. Anuttin arai tingpet pen sitame case pidamdet nang, ai news pen ta pinang. Kopine asong pen ta pachirop nang, la-an bak aphal netum FIR tok nang, kopi pi case ma ketok me, an netum ta advocate keman dolo ke. Karbi atum ta advocate man abang dolo ke, SP keman abang dolo bo. Karbi akhei ta OC keman ta dolo ke, police keman dolo ke, arju nang latum aphan. Latum an aphan arjusi, netum kadokave Karbi pu pen netum cherap pak pen thana along netum FIR pidamdet nang. Laphan akai arjon netum Karbi akhei aphan lason nangkipulin nangkelangrem pura netum laso alar abang ke itum bisar ena. Pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen tame netum meta nangchekroidun nangchedondunlo. Tame komane asong atum KSA atum nep thekthedet. Komane BJP atum, Tuliram atum, la alanglitum aphan nep am thekthedet. Komane KSA atum aphan kekoi, komane KNC aphan kekoi lake. Kekoi nangji adim kali non ason ke lake. Kenep nangji adim. J.I. Kathar ta kur isi, kur senem pu ajoine si keneplo lake. Karbi akhei mesi nep nangpo lason ke. Neliphan ta nangnep oi. Sitame la non ason adim abang ke non ason Munna Chauhan aphan ta khei pen abang si netum case ta pinangji. Komane asong aphan toilok ajar akam abang ke bang aphangkor along hele bat kok si nang-ap pode ho pu abang ke akam chomatha ahele nangtur phiri lake. Lasi itum cherap rap pen nangpo, itum chetur rap pen nangpo, lam si khei aphan itum ke akimi atovar than thekpo. La isi lo. Kepajutsi lapulo neli kipuji abang ke je non J.I. Kathar atum aphan kipuji abang ke lapulo je maiphu aron APHLC along je J.I. Kathar aphan maiphu pen pasuntuklo pulo tangte bisar esek pasuntuklo pute lo aron chini thek abang avedet pu puta ningje. Lason ta nangphan nangpu, lasi J.I. Kathar aphan ke maiphu apu pasunse la. Si J.I. Kathar aphan song aron a constitution alangtum si cheselam mene, seta netum abarim abarim constitution along kelangdun abang ke song angbong jongsi kechokche, kelet kephet dokok ingsa jutje tik pute laphan malomso aphan ke padam me. Kapadam pute Karbi pen ke. Mate, English pen abang ke expire pulo pute. Lalo. Expire bikok me. Halaso expire abang ke alangtum ta non do, non ason kuri senem, lai senem pu isi ke alangliphan ta angtang bikok si nai pusi neli pu. Pen Karbi arat atum matha peme non, nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei political hoi pen nelitum lam kaningje lo, khei kemesen, kur kemesen nai niyom jutang jubat nim rakom mesen nai aphansi kaningje. Laso nihang nijang lasi hem ri kachuboche Sankur a Karbi sita kuri isivet along itum kachekroidun nai pu along abang ke nai itum ta abedu nangne pusi neli nangchiningrilo. Lapen nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ta lason kuri isi kache-en kachedo lason amen ketok kapachingbar me pu abang ke nelitum ta kroi un-elo. Lasi non nelitum along bidi sar do, rong sar do, dun kongchun abang do, nelitum along thekser ser atum dolang si kaprek kaprek a step by step by latum nangpathan pon thuna. Kardom. Selam thenar jang pulo. La KKCA mate la Welson Tisso pusi pu. Welson Tisso abang ke APHLC maiphu J.I. Kathar aphansi bisar thekchot. Kuri isi kache-en lake, kuri isi kache-en ke Karbi Anglong ke dopik pusi pu. Alanglitum aphan pi pusi bisar sedalo pusi pu. Pi pulo J.I. Kathar aphan bisar, alangliphan pi pusi pine rong lo pusi. Keningje atum dopik. Lasi lake lapuson non klang lo, pilo, pilo pu. Alam abang lapulo. Akehai Doctor Jayanta Rongpi MP. Keman abang pulo, laso apo appointment ta Mikir pen Rongpi pusi do, nelitum along nangle lata. Latum aphan kabisari pute atum arnam plang-etlo ke. Ha chom man cholo. J.I. Kathar nai toi, latum aphan bisar ni pu. Ha chom dam pe J.I. Kathar abang, hadak bisar amang duni ma chom long. Jayanta Rongpi abang ke achor choklim mati lake. Lasi Jayanta Rongpi akai pen ke nangchoklimlo ke. Akehai Mungve Rongpi an ke chokpime-po. Lake alanglitum ke Christian apotsi neli Christian abegi dunpo kali ke. Komane Lokhimon de Lokhimon abegi dunpo kali ke. Komane Hongari Hongari abegi dunpo kali ke. Khei along ke kemesen aphansi vanglo. Jawaharlal Nehru akai pensi census kevanglo bo Karbi Ang, akhai Karbi Anglong along ke di. Ha Assam angkan ta. Jawaharlal Nehru akai ahutsi kat pencil pensi vanglo. Karbi atum kachethan dunle tokbi sita ke toi torong lo. Ajat ta halatum ke itum alam nangchinidunde, aording, aortho nangchinidunde, ati-ot nangchinidunde pensi bang akhai atumsi voter ID selam bom ke. Bang akhai si census nang-en bom ke hoso ahut. Laso ajoine si itum le ketokdun aron barim. Netum le ketokdun Honghari pule dhorom amen tok ta dak nangpaprai pidakpo Hindu lo. Kopine kopine tokpo, amen ta chok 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 chelang, anihang aling klempo. Lake bang akhai si ahat dolang pulo. Non pini arni ta bang pen chepajok thek chelang itum. Laso ajoine si pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM sa hemprek nangji pulo. Pini ASDC ta hemprek nangji pulo. Pini anuttin hamphang aparty, hamphang asong ta pini hemprek nangji pu kehangjo people lo. Kehangjo pulo tangte itum si kar-i dolo ke. Komane KKCA aphan det kalilo. Komane political party aphan det kalilo. Khei atum lahai akesung pen chepajok nangji aphansi hemprek kangthim nangji pu itum ningjelo mate. Lasi non kopilo amen koson Ingleng asangho live kedam do Michael Rock pu along inut. Thandunji akam ave. Lasi alangliphan abangke netum kurusar amei abangke kethanji. Lasi non abangke neli pen la-ansi lam ningje chotlo. Non atum pu kongchun abang ta dolang, BDS sir do, dun kongchun abang do, netum. Lasi ahokpet netum a-Karbi hamphang along kemeji aphansi netum keklemdam. Si kaprek kaprek kacherap an ahamphang atum sitame labangke nangcherapdun thu nangpo, ilitum aron atang non kapathir pon thu nangpo. Lasi non anta ilitum ke jutang aron ilitum abangke tok thekthe abangke akaprek kaprek alam jok oret ke kalilo, dak ke pirthe nangkeplang Karbi atum kosonma, halasi la non ilitum customary law along ta tok nangpo, halaso atengsi laso akam klem nangpo. Akaprek non akimi lapu lapu pu abangke lake nangjokdun tabar ke chokle di. Athema Karbi akhei ke pirthe keplang, arnam kepeplang pen atengsi ilitum vangbom. Ingho pen ingho si vangbom. Non ketok thek arni alam abangke ilitum tokpon nangpo. Labangke ketok thekji atum abangke ha Ronghang Rongbong atum abang avedet. Avelang. Laso ketokjir thekji aphan amonit atum hadak avelang. Aron si klemponbom chotlo. Ingho pen ingho kachethan alam si ningjeponbom chot. Lasi ilitum cherapdun hur nangpo. Ilitum Ronghang Rongbong det kalilo, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen lapu Nilip Lumbajong an sitame ilitum cherap pensi bangso ilitum aron pathir thip nangpo pusi neli KKCA amei phu penta choningri. Lasi neli lam abang la-ansi ingtonkok. Samai phu he. Atim hala Bikram Hanse si ningje dolo hedi. Alang kipu abang lason si pulo. Jongsi la J I Kathar ke ningje chokchedet putangte, mane la-an ahongjai along alam pale rera ahem abang ra-ansi kisoli isi tovar bang bolo dia la. Sila sila nang kulo koi ke. Laso aputhak ke alangliphan parjulo ke. Alangliphan parju mane alanglisi paklang anglo ke. Lake chini nangpo, alanglisi lake paklang anglo. Alanglisi kipidam alo si bang government ta paklang anglo. Tangte alangli chini nangji. Je labangso ahormu abangke Karbi aron along abang chokche pu alangli thekser abang alanglisi chini nangpo pusi nelitum ke jongdamji. Lasi alangli arnisi, Hanse Sangho kipu ta labangke kechokche anatsi vangjilo. Athema alangli chinilo si keklem pulo tangte ilitum pilo kachethandun theklang. Lapu alam do. Lapen ason ason alangli kaningje dolang seta hala abangke, pinan kedo piso ke-en ke ingtan kedam ke lapu lapu. Hala ingtan kedam alam belek, ilitum ladak abangke lapusi dobomlo, lapusi non retire atum ta amen, apiso amen kaprek, akur kaprek, apinan akur kaprek si dak ke retire ta longbomlo. Seta alangli abang Indian Army ta konane pu alam abangke lake ha adangpi alam. Ta Karbi Anglong abangke lapusi bang chinilo ja Karbi atum ke lapuson helo pu abang nangchini pame. Lasi ilitum retirement ta longbomlo, apiso aso pen sitame, tangka maha ta longbomlo. Labangke kechobai un-elo lake ilitum ha treasury damte lake alu si klangdak klangdakpo lapu jo. Alangli Engleng asangho alangliphan nelitum tarli bomlo non, longpo morning sam kadu lahai nelitum lo nanglepo. Alangli ningjelo je Karbi akhei atum ke je ha, Nepal adet tangho hadak kedam, haladak kedodam ke, kuri isivet matik ke pension longle tang. Ante ha, lason a-pension ke, pension ajoine pensi nang kuri isi kachetoi pute ha pension kelong adim dam eno. Dak ke Sixth Schedule ST area apotsi dak abang nelitum, kuri isi kache-en si do dilo. Ladak ke khai kangthim padona. Lapen neli arjulo, pini Christian atum aphan, nelitum arong mane Christian atum aphan pen an aphan neli theknai nai Christian arjulo, Lokhimon arjulo, neli hala ISKCON kedun atum aphan arju-omlo, kopine kopine adhorom kerim atum aphan neli arju-omlo. Neli arjulo seta, me ma heno ma kechok ma chokche ma, kopi ma koson ma pu. Seta Karbi pulotangte, nelitum kachini ateng pote nipusar, nipusar pada Christian lo, seta nelitum ta Karbi ta kuri isi lason amen tok rap abangke longle pusi nai pu. Lapen non anut anut aphan nep nangji pu mati di. Hala kaningje nep nangji pu abang ta nepno ke, nang ta nepno. Nangli KKC de kali ke lake. Pini J I Kathar aphan kenep ta ne aphi pi pensi pulo ke. Laso alo along ke pirthe adang upload chokpo inut ak MP Karbi Anglong lo candidate ke jo. Apiso ke jo, amuka apenan ke, J I Kathar ke apenan lo. Hala Anjali Ingti Kathar abangke apiso lo pu tong paklang nangpo ma. Hala alo along hai document along hai. Non akai kabisas ke, lake ne piso lo pu ta bisas seta tahai, lake ne ingjirpi ta bisas, document si bisas. Ne pulo lake pu a court along la parjabam dun ke ne pulo pu ke nang bisas si. La a document paklang si jo, lahelo ne pu. Court along aron ke lason mati. Law and order pen. Ajat ta, approve do. Ta non de law and order along apiso ACS non keman ajoine pensi hadak, Anjali Ingti Kathar pi pu ketok pon pu kechok hidetji. Karbi Anglong chok. J I Kathar ta ACS, IAS mat, hala ahem asar abang IAS, ACS pu nang na. Lason keman pu aling le lapuson keklem nangji kali. Jakong do tangka maha do pen nephan nangber rop rop pi pu lake chokche, khei aphan kemesen nangji ke. Laso apotsi non kabisar nangji, amuka aphan ta bisar nangji. Hala Facebook along vanglo, Atur Teron pone kopi ne ho. Hala ta pulo je ne ik ta Teron ne tipi ta Teron pi penak pu. Nang bisar po. Vangnoi, nang methang ta chebisar noi, ne pu nang rong asar along damnoi, jo son penak voter ID pa collection ni pate ha BLO along damnoi. Khei aphan kemesen nangji pote asong aphan char chiki char chung char chak ai nangne mati ho. Arnam aphan kachardom aphan komat ne long pe chakha pon nanglang ma. Emethang methang chardom re mo. Ining pap akam klem nangne pote methang methang kematha re bang po. Banghan pap klemri de, banghan lason klemri de pu kethan nangkri kabisa. Lasi neli puji abangke, J I Kathar atum amukhan bisar det, amukhan bisar det, amukhan hala Bidya Sing Engleng akehai MLA atum dak Diphu MLA lo, hala aphan dak kepali dam do. Je latum ke Ingti, Engleng pen Ronghang. Che-en no ke. Aho, seta laso Engleng aro atum abangke che-en mi lake. Che-en si do mi. Engleng ta do ke ho. Adeng kachepek do. Hala Mete pu di. Mete kachepek do. Kor, neli ingjir, korte banghini lo, inut abangke Krohem le lo, inut abang Behem le lo, example. Halatum asomar si, mane che-en no pu kipu dam choi. Akaprek akur pu nane pen lapu ke lason me lason pu abangke. Kur kaprek kaprek lake thangthe lake. Kur pho arnam si nai pilo, kur pho che-en si do aphan si pilo. Sitame hala pi isi po isi abangke, ba pinu isi pinu isi abangke, itum chelang chat ne, laso aphan. Lasi akertang Karbi Kurusar Siro Amei pensi pulo akertang do, dovek. Akertang ave putangte komatne atum chematha pemeno. Akertang kolo nangpaklang tha putangte itum epaheno che-en kertang ke ante. Hala helo kertang. Epaheno che-en kok me pu akhei ave mati ho. Lasi kertang pu kepathe damlo. Kertang lote ingjirpi dak ephan ta en longlelo. Lapen ke ako ingjirpi ante en nolo. Lapen ke itum kur isi ta che-en chedo nolo. Hala abang matha peme nang. Lalo, lapen ke non Jonto Rongpi alam tame netum aphan ingsai tha pusi penang atum nangpulo, Jonto Rongpi apo pai nang lason ingsai ni pulo. Bang arnam plang-etlo, anpare ho chiri damsi hadak arju jami ma aphan cholo. Koson lo hadak uti uso padam ampo ke. Akereng nangpaklang thu ako, paklem dana, bisar dana. Tame non pini Jonto Rongpi ho ke chok peme lo ke di. Chok peme lo. Non pini la Mongve Rongpi an ke choklo ke. Lasi lahai lo jo, lasi non pu atum dolang apot, pu atum paningje thu nang. Penek do pote la ba nangthap thupo he. Thandunji akam ave. Lasi alangliphan abangke netum Kurusar Amei pen ke kethanji. Lasi non abangke neli pen la-ansi lam ningje chotlo. Non atum pu kongchunbang ta dolang, BDS sir do, dun kongchunbang do, netum. Lasi ahokpet netum a-Karbi ahamphang along kemeji aphansi netum keklem dam. Je kaprek kaprek kacherap an ahamphang atum sitame labangke nangcherapdun thu nangpo. Ilitum aron atang non kapathir pon thu nangpo. Lasi non anta ilitum ke jutang aron ilitum ketok thekthe ke abangke akaprek kaprek alam jok oret ke kalilo, dak ke pirthe nangkeplang Karbi atum kosonma, halasi la non ilitum customary law along ta tok nangpo, halaso atengsi laso akam klem nangpo. Akaprek non akimi lapu lapu pu abangke lake nangjokdun tabar ke chokleji. Athema Karbi akhei ke pirthe keplang, arnam kepeplang pen atengsi ilitum vangbom. Ingho pen ingho si vangbom. Non ketok thek arni alam abangke ilitum tokpon nangpo. Labangke ketok thekji atum abangke ha Ronghang Rongbong atum abang avedet. Avelang. Laso ketokjir thekji aphan amonit atum hadak avelang. Aron si klempon bom chotlo. Ingho pen ingho kachethan alam si ningje pon bom chot. Lasi ilitum cherapdun hu nangpo. Ilitum Ronghang Rongbong det kalilo, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen lapu Nilip Lumbajong an sitame ilitum cherap pensi bangso ilitum aron pathir thip nangpo pusi neli KKCA amei aphu pen ta choningri. Lasi neli lam abang la-ansi ingtonkoklo. Samai aphu he, atim hala Bikram Hanse si ningje dolo hedi. Alang kipu abang lasonsi pulo. Jongsi la J I Kathar kini chokchedet putangte, mane la-an ahongjai along alam pale rera, ahem abang la-ansi kisoli isi tovar bang bolo bela. Sila sila nang pulo koi ke. Laso aputhak ke alangliphan parjulo ke. Alangliphan parju mane alanglisi paklang anglo ke. Lake chini nangpo, alanglisi lake paklang anglo. Alanglisi kipidam alo si bang government ta paklang anglo. Tangte alangli chini nangji. Je labangso ahormu abangke Karbi aron along abang chokche pu alangli thekser abang. Alanglisi chini nangpo pusi netum jongdamji. Lasi alangli arnisi Hanse sangho kipu ta labangke kechokche ansi vangjilo. Athema alangli chinilo si keklem pulo tangte ilitum pilo kachethandun theklang. Lapu alam do. Lapen ason ason alangli kaningje dolang seta hala abangke pinan kedo, piso ke-en ke ingtan kedam ke lapu lapu. Hala ingtan kedam alam belek, ilitum ladak abangke lapusi dobomlo, lapusi non retire atum ta amen, apiso amen kaprek, akur kaprek, apinan akur kaprek si dak ke retire ta longbomlo. Seta alangli abang Indian Army ta konane pu alam abangke lake ha adangpi alam. Ta Karbi Anglong abangke lapusi bang chinilo, ja Karbi atum ke lapuson helo pu abang nangchini pame. Lasi ilitum retirement ta longbomlo, apiso aso pen sitame, tangka maha ta longbomlo. Labangke kechobai un-elo lake ilitum ha treasury dam te lake arlo si klangdak klangdaklo. Lapu jo.